Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv los yog kuv ib tsoom phooj tsoom ywg. Kuv yog Nkauj Cua xeem Yaj, kuv yuav los muab ib txoj neej neeg tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Txoj neej neeg no muaj lub npe hais tias kuv yog ib tug txiv tsev uas kuv twb muaj poj niam me nyuam tag lawm los kuv tseem xav mus ua hluas deev poj niam Hmoob Meskas. Kuv thiab kuv tus txij nkawm wb sib yuav tau 11 12 lub xyoo ntawd wb tau muaj ob tug me nyuam. Tus hlob yog tus tub, tus yau yog tus ntxhais. Thaum no kuv tus poj niam tau yog ib tug neeg uas mus ua lag ua luam tawm rooj plaws plaws mus rau sab nraud, tab sis nws yog ib tug neeg siab ncaj. Nws tau mus khwv nyiaj khwv txiaj los txhawb nqa wb lub neej, tab sis kuv yog ib tug txiv neej uas siab tsis ncaj rau kuv tus poj niam. Peb nyob rau peb lub nroog uas me me ntawd, kuv muaj ib lub tsheb lawv hu hais tias cov tsheb thauj thauj neeg, uas thauj cov neeg tuaj mus taj laj pais pais los los ntawd. Kuv tau tsav lub tsheb ntawd thauj cov neeg pais pais los los ntawd, ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub, muaj ib pab poj niam Hmoob Meskas los ces nug kuv hais tias lawv yuav mus taj laj kom kuv pab thauj lawv mus rau ntawm taj laj. Ces kuv thauj lawv mus ntawm lawv lub tsev so ntawd mus rau tom taj laj. Ces mus txog tod lawv hais tias kom kuv nyob tos lawv, ces kuv thiaj li tau nyob tos lawv. Kuv nyob tos lawv mus tom taj laj, lawv rov qab los tsev rau tom lawv qhov chaw so. Ces ua cas mus rov qab los ces tus poj niam ntawd cia li nug kuv hais tias, tus nus, ua li koj puas tau muaj poj niam? Kuv dag rau hais tias kuv tsis tau muaj. Ua li ntawd es hmo no koj puas kam tuaj nrog kuv pw nyob rau pem kuv qhov chaw so, lub tsev so pem no? Ces kuv hais rau nws hais tias tau kawg, lub sij hawm ntawd kuv tus poj niam tsis nyob lawm na, kuv tus poj niam tau pais muag khoom nyob rau txawv nroog lawm. Vim rau qhov kuv tus poj niam yog ib tug neeg uas mus muag paj ntaub, muag khaub ncaws rau ub rau no khwv nyiaj tas li. Ces tseg kuv thiab ob tug me nyuam nyob nrog rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces thaum no kuv teb li ntawd tag rau tus poj niam Hmoob Meskas hais tias kuv tsis tau muaj poj niam. Kuv hais li ntawd rau tus poj niam Hmoob Meskas ces tus poj niam Hmoob Meskas zoo siab hlo rau kuv. Kuv lam yog ib tug neeg loj siab zoo nraug xwb. Thaum ntawd ces hmo ntawd ces kuv tsis los tsev na, kuv tus poj niam hu xov tooj los rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd nug hais tias kuv mus dab tsi lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv mus khiav tsheb lawm, kuv tsis tau los tsev thiab ua cas tsis pom kuv los tsev. Twb 11 moos los kuv tus poj niam hu xov tooj nug kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd tias tsis pom kuv los thiab. Thaum no twb yog ib tag hmo lawm, kuv tus poj niam hu rau kuv los hu tsis tau. Thaum ntawd kuv tau muab kuv lub xov tooj kaw lawm. Kuv tau mus nrog tus poj niam Hmoob Meskas ntawd pw ua niam txiv nyob rau saum nws lub tsev so. Ces kuv muab kuv lub tsheb nres rov rau sab nraum zoov nraum no. Ces ua cas kuv mus nrog tus poj niam Hmoob Meskas ntawd muaj txoj kev hlub nyob rau hauv nws lub tsev so. Ces thaum es nws hle kiag nws cov khaub ncaws tag nrho es nws da dej lawm. Nws da dej kiag tag nrho es nws tawm tom chav dej los nws muab daim phuam so nws tsuag tsuag tag. Ua cas kuv ntsia tus poj niam Hmoob Meskas ntawd, ntuj, lub me cev ua cas yuav ntxim ua rau kuv tus kwv tsis sawv thiab tsis muaj zog li lawm. Thaum no ces kuv tig ntshai tus poj niam Hmoob Meskas ntawd ua rau kuv qhov khoom cia li tsis sawv thiab kuv cia li tsis muaj zog xav nrog tus poj niam Hmoob Meskas no pw. Tab sis thaum kuv mus da dej kiag tag nrho los txog es nws ho los pw tos kuv ntawd, thaum kuv los txog ntua rau tom lub txaj tom no xwb ua cas nws txawm sis los yaim nram kuv tej me ntsis ntiv taw los rau kuv tej me chaw mos, ces ua rau kuv cia li sawv lawm thiab ces kuv cia li nrog nws pw. Thaum kuv sawv tuaj mus ces nws hais rau kuv hais tias, koj lam yog ib tug txiv neej uas zoo zoo nraug loj siab xwb, tab sis koj qhov khoom tsis zoo. Koj tus poj niam tsis paub xwb, yog koj tus poj niam paub tej zaum koj tus poj niam tsis yuav koj. Kuv hais tias ua li cas ho tsis zoo? Tus poj niam Hmoob Meskas ntawd thiaj piav qhia tag txhua txhua yam rau kuv hais tias, koj yog ib tug txiv neej uas tsis zoo nkauj. Koj lam zoo nraug lub cev sab nraum no xwb, Hauv koj tus kheej tiag tiag koj tsis zoo nraug. Peb cov poj niam tsis nyiam thwb txiv neej zoo li koj. Thaum uas kuv nrog tus poj niam Hmoob Meskas pw tag ces nws qhia tag nrho rau kuv na. Peb cov poj niam tsis nyiam thwb txiv neej zoo li koj na, peb nyiam cov thwb txiv neej ob tog loj sib luag. Koj yog ib tug txiv neej uas lub cev sab nraud los zoo nraug, lub ntsej muag los zoo nraug, tab sis koj tus kwv yog ib tug neeg hlw hlw ko taw. Kuv hais tias tus kwv hlw ko taw tau li cas? Nws hais rau kuv hais tias koj tsis nkag siab thiab tsis to taub, kuv qhia kiag rau koj na, koj qhov khoom tsis yog ob tog loj sib luag. Peb hom poj niam uas peb ntshaw, peb ntshaw cov txiv neej ob tog loj sib luag ntev ib yam nkaus. Peb tsis nyiam thwb txiv neej es saum taub hau loj hauv ko taw me. Peb tsis nyiam thwb txiv neej zoo li no. Tus poj niam Hmoob Meskas hais ntawd tag rau kuv, ces kuv xav hais tias, ab, ua cas tus poj niam no hais li no rau kuv? Kuv hais rau nws hais tias, kuv twb nrog koj pw ib hmos no es cas koj tsis qhuas kuv hais tias zoo es koj tseem hais tias kuv yog tus neeg uas tsis zoo? Nws hais rau kuv hais tias, koj khoom me me thiab koj tsis haib, es kuv muab kuv lub qub xov tooj rau koj xwb es kuv tsis muab nyiaj rau koj. Hais li no rau kuv ces kuv hais tias, o, tsis tau, kuv twb tuaj nrog koj pw ib hmos no lawm, kuv xav tau ib qho nyiaj. Ces nws tsis kam muab nyiaj rau kuv no, nws hais tias, kuv muab kuv lub xov tooj rau koj xwb os. Koj ces twb tsis piv kuv cov niag hluas nraug, kuv niam xav hais tias koj zoo zoo nraug loj siab es yuav sim koj seb koj puas tsim nyog koj lub cev ntaj ntsug ntawm ko no, tab sis ua cas kuv pom kiag koj lub nruab plawv los mus, tsuas yog ib yam khoom me me zoo li ua li luag tej hais, tog kua txob loj tog kua txob me xwb es noj tsis qab. Thaum no khib khib kuv ces kuv hais rau nws hais tias, txhob hais li koj rau kuv mas, txawm hais tias kuv zoo li cas los kuv yeej muaj tub muaj ki, muaj poj niam me nyuam thiab kuv yeej yog ib tug neeg tseem ceeb. Tus poj niam Hmoob Meskas ntawd muab lub xov tooj rau kuv, nws hais tias, koj tsis paub xwb, koj tus poj niam tej zaum yog ib tug neeg siab zoo, thiab koj tus poj niam yog thawj thawj tug hluas nkauj uas nws yeej tsis tau muaj ib tug txiv neej los deev nws lub siab li, es nws yuav koj es nws thiaj li tsis paub hais tias txiv neej zoo li cas. Thiab koj yog thawj thawj tug txiv neej uas deev nws xwb. Koj tus poj niam yog ib tug neeg uas siab zoo thiab siab ncaj heev rau koj, es koj rov qab mus ces koj hlub hlub koj tus poj niam na mog. Es koj txhob tso koj tus poj niam cia rau luag lwm tus txiv neej los nrog pw tau, thiab koj txhob tso koj tus poj niam mus ywj siab. Tsam muaj ib hnub twg lwm tus txiv neej ntxias tau koj tus poj niam lawm, ces koj yuav tsis tau koj tus poj niam uas siab zoo rau koj ntawd lawm na mog. Tus poj niam Hmoob Meskas ntawd tau hais tag li ntawd rau kuv ces cia li muab kuv ntiab kiag tawm hauv nws lub hoob los mus tsev lawm. Ces nws phab vaj muab kiag nws niag xov tooj qub qub es kov laib nab cos ntawd rau kuv xwb. Thaum no ces kuv thiaj xav twj ywm hais tias, o, tej zaum yeej yog li tus poj niam Hmoob Meskas ntawd hais thiab. Ces kuv thiaj li tau ua ib siab rov qab los txog rau nram tsev, ces ua cas kuv ob tug me nyuam nug kuv hais tias kuv mus dab tsi los. Ces kuv tau teb rau kuv ob tug me nyuam hais tias kuv mus khiav tsheb es nrog cov phooj ywg haus npias es kuv qaug npias lawm xwb es kuv los tsis tau tsev xwb. Kuv teb li ntawd rau kuv ob tug me nyuam xwb. Ces kuv los txog tsev, kuv los pw rau hauv ncoo siab siab xav tus poj niam Hmoob Meskas ntawd cov lus. Ces kuv mam li xav txhij xav txhua, kuv xav hais tias ua cas kuv twb yog ib tug tib neeg uas zoo nraug loj siab, tes taw npag, tab sis ua cas kuv yuav kuv tus poj niam tau npaum no lub xyoo, kuv tus poj niam tsis tau hais tias kuv yog ib tug txiv neej khoom me, tog loj tog me, thiab khoom tsis zoo nkauj, thiab tsis txawj nrog poj niam pw. Es ua cas kuv tus poj niam twb tsis tau hais ib zaug tej lus no rau kuv, tab sis mas ua cas tus poj niam Hmoob Meskas no yuav txawj hais ua luaj li. Ob, cov poj niam no yog hais tias tsis yog yus tus txij nkawm tiag tiag, tej zaum lawv tsis yuav yus, lawv yuav yus qhov khoom ntawd ua si xwb. Kuv xav tau li no, kuv pw ib hnub ntawd xav kuv yeej tsis mus khiav tsheb lawm. Ces kuv mam muab coj los xav ib qho zuj zus dhau ib qho zuj zus. Kuv xav kiag txog thaum kuv tus poj niam tsis tau pais muag khoom es tseem nrog kuv nyob ntawd, kuv niaj hnub mus haus cawv haus npias ncig toj ncig pes los. Qaug qaug lawm txog ib tag hmo los txog los nws tuav kiag kuv mus da dej, nws hais tias, pais da dej es kom huv huv tso mam li los pw. Thiaj li tsis tsw tej cawv tej npias no rau saum lub txaj, es thiaj tsis laj laj ntxhuav. Kuv tus poj niam tsuas hais li no rau kuv xwb. Es los txog kuv tus poj niam twb tsis yog tshawb kuv, xuas kuv, twb tsis hais tias yuav thab kuv li ub li no, tsuas coj kuv mus da dej, zawv kuv tej me taub hau, txhuam kuv tej me caj dab, muab kuv da dej tag ces coj kuv los pw xwb. Tab sis tus poj niam Hmoob Mes Kas no nws tej lus hais tau ua rau kuv chim siab tshaj plaws. Thuam txog ntawm kuv tus kheej, thuam txog kuv qhov khoom tib si. Lawv sim neej no thiaj txawj chim siab. Thaum no ces kuv mam li thim xav, kuv mam li hu xov tooj rov qab mus rau kuv tus me poj niam hais tias, koj niam, koj puas tau los tsev es kuv nco nco koj. Kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias, koj txiv, ua cas txhua txhua zaus kuv tuaj mus muag khoom es cuaj hnub kaum hmo los koj yeej tsis hu ib tsab xov tooj tuaj. Hnub no puas yog koj muaj kev nyuaj siab los yog koj muaj kev zoo siab es koj thiaj li hu xov tooj tuaj rau kuv? Thaum no ces kuv hnov hais tias kuv tus poj niam tu tu siab rau kuv lawm na, ces kuv hais tias, tsis yog li koj, koj niam, twb yog yav tag los kuv tsis khoom xwb, thiab yav tag los kuv tsis nco qab hu rau koj xwb. Kuv tus poj niam teb rau kuv hais tias, li ntawd los ua li los mas, tsuas yog hais tias tsuas muaj li ntawd. Tsis ntev xwb ces peb twb yuav los lawm thiab, li ob peb hnub tom ntej no ces peb los lawm. Es koj nyob no ces pab tu kuv ob tug me nyuam thiab. Es ua cas kuv hu xov tooj rau koj es koj tsis txais kuv li, thiab koj muab xov tooj kaw lawm nag hmo kuv hu rau koj? Kuv hais tias, au, twb yog hais tias peb mus haus npias kuv qaug npias lawm thiab xov tooj roj tag lawm xwb. Kuv tau hais li no rau kuv tus me poj niam xwb. Ces thaum kuv tus me poj niam twb rov qab los txog tsev, kuv lub siab yeej tsis tuag li hais tias kuv yog ib tug txiv neej me me quav raws li tus poj niam Hmoob Mes Kas ntawd hais thiab. Ces thaum no kuv thiaj li tau rov qab mus nrog ob tug phooj ywg haus npias na rau tim tsev hu nkauj. Ces ua cas ob tug phooj ywg ntawd peb tseem haus haus npias xwb ua cas cia li tawm ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj los. Ces peb tau mus thov nws kom nrog peb haus npias. Ces nws thiaj li tau los nrog peb haus npias nyob rau ntawm peb lub rooj ntawd. Ces ob lub me mis los chom ceev pob tw los zoj nrees xwb thiab, ces ua rau kuv nyob tsis tau tsis tswm li. Kuv thiaj li tau hais rau ob tug phooj ywg ntawd tias tej zaum kuv coj tus hluas nkauj ntawd mus nrog kuv pw ib pliag. Ob tug phooj ywg ntawd tsa tsa tes rau kuv hais tias pw los pw xwb. Ces thaum no kuv thiaj li coj kiag tus hluas nkauj ntawd mus nrog kuv pw rau tom tsev so. Ces ua cas thaum nws hle kiag cov khaub ncaws tag nrho los tuaj ob lub me mis mas dawb paug mos nyoos zoo zuaj tshaj plaws thiab zoo kos. Thaum no nws mus da dej kiag los txog ntua wb tau muaj txoj kev sib hlub rau saum txaj. Ces ua cas kuv nrog kiag nws pw ntuj cas zoo li kuv tso kuv txhais ko taw rau hauv pas dej lawm xwb, yeej tsis muaj txoj kev zoo qhov twg tuaj rau kuv li. Yeej tsis zoo nyob ib qho rau kuv li. Kuv kov nws ob lub mis mas kuv zoo zoo siab tab sis cas kiag tog nrad ces ua rau kuv cia li tsis zoo siab lawm. Ces kuv hais rau nws hais tias ua cas niag khoob loj tag npaum li. Nws hais rau kuv hais tias khoob loj li koj es thiaj li, kuv nrog cov txiv neej pw txhua leej txhua tus dhau los kuv pom koj tib leeg es thiaj me quav tshaj plaws xwb. Ua cas koj twb yog ib tug tib neeg loj siab zoo nraug, kuv xav tias ntshe koj yuav loj thiab yuav ntev heev, es ntshe kuv yuav tsis taus koj no, tab sis ua cas koj yog ib tug txiv neej uas me quav, koj qhov khoom mas me quav dhau lawm lauj no rau kuv xwb thiab. Ob, thaum no lauj ces kuv thiaj li nrog nws pw tag ces wb los ces phooj ywg tsa tsa tes rau kuv ces kuv tsa tus ntiv tes pau rov qab rau sab hauv lawm xwb. Phooj ywg hais tias ua cas? Kuv hais tias kuv khoom me quav dhau lawm, kuv khoom tsis zoo. Kuv tau hais li no rau ob tug phooj ywg xwb, ob tug phooj ywg luag luag kuv xwb ces kuv hais ob tug phooj ywg hais tias kaj ntug tag kis yog kuv tus poj niam tsis noog los cia li, yog noog ces neb yuav tsum nrog kuv lees na hais tias kuv muab kuv cov nyiaj rau peb haus npias tag lawm xwb, tsis yog kuv coj mus tham hluas nkauj. Ob tug phooj ywg ncaws ncaws hau hais tias ua li los ua li. Ces thaum no tau sib tham tag li ntawd ces kuv rov qab los txog tsev twb yog 1 moos rau yuav kaj ntug ntawd lawm, ib tag hmo ntawd. Ces kuv tus poj niam yeej tseem nyob tos kuv hauv tsev na, tseem nyob tos kuv tsis tau tsaug zog. Ces ua cas los txog tsev kuv tus poj niam hais zoo zoo rau kuv xwb, qhib qhov rooj rau kuv mus hauv tsev, coj kuv mus da dej zaws kuv tej taub hau tag. Ces cas kuv los nrog kuv tus poj niam pw, ces ua cas kuv tus poj niam tseem yog ib tug neeg ceev heev thiab tseem zoo ua tshaj tus hluas nkauj ntawd lawm thiab. Ntuj, cas kuv yuav xav kiag txog kuv qhov nyiaj es kuv muab pub rau tus hluas nkauj ntawd, chim kuv siab dhau lawm. Kuv xav txog li no, ces kuv xav kiag hais tias kuv tus poj niam na, kuv nrog pw tseem zoo pw tshaj tus hluas nkauj ntawd. Es tus hluas nkauj ntawd lam zoo lub ntsej muag thiab zoo ob lub nyuag mis xwb na. Qhov yus xav tau ntawd na, es yus muab yus tus kwv tso nkag rau hauv na, twb tsis nyiam zoo nyob li lawm na, yog ib lub niag qhov es khoob loj loj cuag li koj tso ko taw rau pas dej xwb na, twb tsis chwv ib yam dab tsi li lawm na. Kuv xav kiag li no ces kuv hlub hlub kuv tus poj niam, kuv tig rov qab los hlub kuv tus poj niam lawm no, kuv tig hloov siab hloov ntsws. Qhov kuv pheej xav ntsoov mus deev luag tej sab nraud, xav ntsoov mus ua lwm yam rau luag tej sab nraud, es muab yus tej nyiaj tej poj niam khwv tau ntawd coj los tshwj zias coj mus ua rau cov sab nraud. Thaum no kuv thiaj li tig rov qab los hlub kuv tus poj niam. Kuv ho muaj lub siab xav ho ntshai tsam kuv tus poj niam ho mus deev lwm tus txiv neej sab nraud, ces kuv ho tig khib khib kuv tus me poj niam lawm no. Ces kuv yuav hais rau peb tag nrho cov txiv neej uas peb yog cov txiv tsev uas peb pheej nyiam nyiam mus nrog cov hluas nkauj sab nraud pw. Yog nej khoom loj khoom nchav tiag nej mam li mus, yog nej khoom me xwb ces nej tso tseg nawb mog. Es tsis txhob mus ua rau sab nraud tsam yus tus poj niam xyaum tau ces poj niam ho yuav ua ces thaum no ho yuav khib khib yus thiab. Ho yus ho yuav mus ua dhau rau sab nraud lawm es ho yuav muaj neeg thuam yus los ho yuav khib khib yus thiab hais tias yus khoom ho me me quav ho tsis zoo nkauj li luag tej thiab. Ces thaum no yus ho yuav mob mob siab tas zog nawb mog. Es txoj neej neeg no kuv yuav los muab tham xaus tso tseg txij li no xwb, vam thiab cia siab hais tias tom ntej no nej sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv thiab, ua tsaug ntau.